Bombeni a la canal. Per favore, presenta tu a nosa escutores. Alo, me es Simon Davis, o Simon Davis, si on perfere, elefeniste e esperantiste. Bon dia a tota, de asien en gland. Per que, elefen? Em, tra mea vive intera, me es profonda interesada par linguas, par formas de espresa, especial par linguas construida. Esperanto ia contenti metra multe annos me aprende lo quando ancora en scola uh, ma me resta sempre fascinada par studia otra tal linguas e comparalos ultima en 2008 me a descovre el en la rede e a senti quasi instante che lo ia trova un punto multe feliz a media entre la du estrema de simplia e espressosia qual es tua profesa ¿Y como lo es relatada a Estudia de Lenguas? Bon me labora como developer de código de sistema per un compañía furninte programes per para manejar la lúa de inmuebles comerciales y habitables y cosas no antes similares. ¿Cómo esta pertine a Lenguas? En due modos, Vera. Prima, en in due modi, Prima, in me a posto iniziale nella compagnia, me scrive manuales tecnical per usores e programmores, usante e eh, boninte, me talento per clareare ad espressa, eh, numero due, me mantene ora nominca quattro compiladores per lingue diverse de programmi, lingue speciali da, eh, picostrana, si non parla franca, inventara per questa compagnia mesma. tra quanto tempo tu apprende le e come tu ta estima tu a nivel me ia junta me alla comunia de elefenistes en april 2008 e ia comenza di reta tra testos allo e proposa bonis de vocabulo e grammatica Si meno era me a tradui prima ia es la poesia Bocragonia par Lewis Carroll, Jabberwocky en ingles, plen de parolas assurda, un tufa a aqua profonda, no? A pos me traduí la entera de Alicia en la Paz de Mervelias, e última, o ya aquel como la libro prima primida en nosa lingua. En años plus recente me escribe Ahora Oji, un blog de novas ya bon conocida a los que escuta esta canal. ¡Aló de nova! Pos un centenio de usa la lingua a quasi cada día, un pote dice que me acapacia en lo es ahora bon. ¿Cuál otra lingua estu parla? ¿Aprende? prende o vuole apprende? Ah, en scola me ha studiato francese, deutsch, latina, helenica e un pico de rusche. Con latina e helenica me ha continuato a universia. Ante di fare un verge completa, per lavorare con computadores. A posch me ha studiato pico, alga otra lingua natural, ma me ha e a turna me sempre più a lingua construida.

Me collide sempre contro quell'ostacolo che per creare un lingua on deve fare molte decisiones artale, special sulla elegge del vocabulo. Meamente, de programmore, desira, revela un solve pur machinal, ma evidente la mondo reale è un maragna grande de conceptas tota a caso, e no tal solve pare possibile. Deves aves antal me explora la lingua soliosintesal. perdise disse qual usa sola un quantia multe peti de radices esperante che algunia trova già la truco magiosa ma sempre me es deludeda par la difficilia de combina a quel radices en modos tro metafor per place a me dice a nos alga surto a interesas extra el efen e me ave un jardin peti qual me manteni mal <laughs> En la passara me spende tempo libre come DJ, a veces per celebrar, sposi, ma più comun simple presentante un podcasta retrocontante, la cantas englese in la più bizarra imaginable. Lo è distribuida in cachettas audio, longa ante la arriva de podcastas vera al mondo. Pero, me regarda nada ciencial televisada, y e me es especial zelosa por la serie británica Doctor Who, sur un extraterrestre strana que viaja tras espacio y e tiempo. En este año, en fato, incluida a casa por la coronavirus, me decide, quizá haga loco, regarda toda la dureza de años de su serie original en su ordina correta de transmite. ¿Cuál aplica tu vida para el el mundo? Mm, me confessa che per me elefènes sa appena pluca un joa inteletal, lo pare estrema, non probabile che a alga mattina prossima la mundo va emergi de su letto residente vasta a prendelo. Esperanto esiste già tra pluca 103 años e noi a succede multe. La plure persone su regardalo ancora como un'idea idea bobo o los hanno conosce la nom. Lo es certa impressionante che un comunia relativa grande e durante y a formi circa Esperanto, e che on usalo en familias multinacional ma lo es un fato che la maggioria major de personas no es interessada par studia linguas mera per studia linguas e la mundo va supporta nunca un lingua artifis extra si on ta vide un bon benefica a se, per esemplo si un tal capaciat a aida che un trova un emplea secur. E la esperantistes domina ja la castel. No mi tre cosas qual tuta es feliz de vide traduida a ele fen. Mm, traduis diversa es un modo excelente de refina nosa vocabulo, e mea fa multe, Pensante sola a narras, Carmen no es alta focada a poesias, meta su gesta Voyage au centre de la Terre, par Jules Verne, quizá una comedia moderna, por ejemplo, La manual per Autostopa tra la galaxia, par Douglas Adams, e la lenguaje épica resonante de G. R. R. Tolkien en La señor del Anelos. natural a quel obra conteni anche poesias e carme refere jalo ta che me aggiunta si che me veni de elefeni la canta la via sempre più vagante qual me amira profonda on trovalo en elefen.org conchi de tua amiso familia tu parla elefen ah, nun o oh, extra evidente los en mea ronda de bona mis en la comunia de esta lingua Me otra amis mostra cero interesa regretable. En fato, esta es la conversa prima parlada cual me a en el efen. Elo es con un robot. Me sabe que anche George Bourret, la de señor de la lengua, ya conversa nunca en lo con face a faz con otra parlores. Ta que en pasa, me lora este canal per su laboras meravellosa per fa que el efen un voce oyable en la rede. Es que tu expedia cual que difícil en aprende o par la lingua franca nova. Mm, no vera. La gramática y la pronuncia es fácil para mí. Interesante, la palabra parola es para mí un de la poca, difíciles, para vos. Como ya diseda, me ha spendido muchos años en contribuir ideas a la forma final de la lengua, don me suposa que si me ha esperado difíciles en la pasada, parente, me ha sucedido fa que aún discutelos en modo suficiente convincente que... A LFN los no parteni ni Come Como tuta cambia, o oh boni, LFN, si tuta pote. Bon, me labora ancora multe per boni nosa vocabulo, aggiuntante ancora multe parolas nova e clarintela existentes. esistentes. A presente, in fatto, me pone traduis Esperanto a cara entrada de nosa dizionario, me ho completi già la tri prima de esta tasche enorme, e lo mesma leva multe puntos qual nos discute en la foros de LFN.org. si metà pote metà adotta chisa alga de la ideas interessante qual Michel Gaillard ja documenti en sua page alla sur la dialetos della isoletas per esempio on tapote reteni la vocal final de la verbos en aggiunta la suffissa ble forminte videble e no vidable e on tapote ave un u alla fini de alga nomes como gradu e manu Alora con derivadas gradual e manual plu natural sonante ca nos formas gradal e par mano, antal, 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 lo es già ja tro tarda per cambia cosas tan fundal. Nos ave ahora multe testos scriveda en el FN, an un Wikipedia con 4000 articles, ta que nos regarda esta lingua bella con contentia. Quale ser se stuta recomenda? A otra, aprendores? Trova un testo, qual tu gusta, e traduilo. Alamin, esta ja es mea modo de aprende elefen, e esperanto. E si tu no es certa sur alga punto de grammatica o vocabulo, demanda! Si tua interessa no es saisida par la diversis te tradui, vade a un foro, e conversa ala, tan multe como possibile. Comparti qualche cosa interessante o importante, pero tra humanas. Ehm... Um, no core, si tu teni un scissor? Simon, multe gracias per tu a tempo. No problem. Loia no, es un placer. Hasta reparla.